Tapi benar ya, rasanya berbeda ya, antara kiri dan kanan. Nah, dan sekarang pakai tangan kiri coba. Tarik yang paling dalam kalau kuat. Apa rasanya dibanding yang tangan kanan? Lebih gurih yang kanan ya? Lebih gurih yang kiri. Lebih gurih. Yang nyegrak yang gimana? Yang nyegrak sekarang yang kiri. Yang kiri. Yang nyegrak banget. Nyegrak banget. Lebih dari yang tadi kan? Iya. Waktu di tangan kanan ya. Nah, jadi kalau terapis itu seperti itu. kan tadi kan itu bang. Iya. Batuk orang. Dan anehnya Mas Agus, ini kesalahan Mas Agus malah diminumin. Kesalahan Mas Agus malah diminumin. Rasain busuk lagi. Migratnya makin parah Mas. Sumpah. Migratnya makin parah. Ini ya tangan kanan, jangan tangan kanan di kiri. Tangan kiri. Pinter. Masih fokus bang. Masih fokus. Belum keyangan. Belum keyangan. Kesalahannya tadi minum nggak baca Bismillah. Coba baca Bismillah. Iya. Coba baca Bismillah. Iya, tadi nggak baca Bismillah kan? Saya tahu. Main minum aja. Coba baca Bismillah. Enak sekarang nggak? Baca Bismillah. Nah, yakin baca Bismillah. Enak lagi. Jadi dia nggak baca Bismillah, Bib. Main minum aja. Iya. Nah, Kiri lagi. Sekarang tangan kiri, tadinya gerak, sekarang nikmat. Nggak bakal batik. Mantap. Nah, itu. Ya kan, dalam artian, apa ya, ini yang sering dijual gitu loh. Ini yang sering dijual oleh mereka. Gitu kan, itu aja, oh nih, kekuatan doa, kekuatan apa. Nanti ujung-ujungnya dijual itu, gitu loh. Nah, sensasinya. Iya, mengada-ngada. 1001 cara gitu. Kalau yang udah paham gitu ya, ini kok nggak ini ya, oh dia cara berpikir seperti ini gitu ya. Neural language, oh dia seperti ini. Gitu. Nah, jadi tadi karena udah kebaca. Jadi karena udah kebaca itu bit ya. Padahal cuma berapa menit kan tadi ya. Bayangkan kalau si pasien ini seharian gitu ya di padepokannya. Betul. Berarti kan dia sudah bisa membacakan karakter si pasien. Gitu. Sampai seharian kan di situ. Gitu. Nah, ini kan udah terbukti nih. Iya, karena ini aja cuma butuh waktu berapa menit aja tadi ya. Kita coba cara berpikir orang seperti apa gitu ya. Kejadian gitu, dan memang lebih parah gitu kalau lagi misalnya di padepokannya gitu, di tempat dia gitu. Itu sugesnya gila-gilaan. Makanya ada uang dikasih, ya kan? Bahkan dibilang rokok ini udah diisian pelet atau segala macam, dia percaya. Udah dikerjain kayak. Iya, kalau udah dikerjain gitu. Ya tadi Mas Agus. Gitu kan.
yang ngisep terus. Kenapa tadi pada saat lagi minum yang pertama nggak saya suruh baca Bismillah? Saya tahu dia bakalan nggak baca Bismillah. Dia pasti minum terus, asal langsung minum aja kan? Karena dia ingin mensegerakan masalah dia gitu. Dia punya masalah apa tadi? Mas Agus punya masalah apa? Nyegrak kan, batuk kan? Nah, tanpa baca Bismillah main minum aja, gitu. Nah, yang kedua, saya suruh baca Bismillah, gitu kan. Nah, ini sebagai pembuktian, gitu, bahwasanya hal-hal yang kayak gitu mudah banget dimainkan, gitu ya. Ayat-ayat dimainkan,